Kardom don marle tum nilia jak ding kluilo nali tumat heng no wang we pinian si apor ka chelong lang athela soda ke so ka chelang la pu la bena mase apor bang ke chelong le det khangyang lo un eret khangyang lo same pinia bang ke puthot apor ke me chelong tho sekonal tumang no wang thulo nili la bang sodak video ke wan we jak ding kluilo la sodak ang bong penna Amazon bang amung bang ke nang klang lo athe pi pon ma upload dang te li tum national level long pen sitam lang dam lo nang te cough syrup kapas iya dowai labang so dowai ke pacu pena jo osumara tum penang anapran ke damalam sitaminang klang lo nili labang so thak sitame than pon edelo lapen ke nona ko puthonang klang thulo lake methang hawar long karbiang long meghalaya lapen karbiang long ahoy long tapat long sitame li tum thek ponong lo hadalam ki long lapen ke li tum thek ponong lo itum makorte itum karbi aso inut ke pranam lo ko puson ma wong tamen ke lake oriwel timum la si litum ning duk me khangyang setame litum karbi atum ning si ko andoma puge litum dak se chithek don long lo bang atum kya ning si do pet khangyang lang tumang bong ko mani akisung polo ko mani prandam lo lotang te pinya ni setame litum ke bordara long kisung ge phodera tuma phan itum pudam lo bong te khai nok be pohok mi setame pinya ni social media long setame tum ke thek long arpik la pen ke news along setame arpik la pen ke litum munit atum ka chethan setame arpik arni si kang hap an setame labang sokang hap setame mantu si kang pupoma wal se ekdom aning chon pro chon ja mantu si ne kang pusrak rak pen hong ke balong serak rak poma la lok sia ning do itum khaya phan ke ning awe pugeli tum dak pen si chichini dak lo la seli tum hala theklong ji na le tum social media long setame katu kawe long setame amme ke theklong men tan ki ni oxrem rem tel lo akeng setame chor plin lo akeng pak sami chor pet poteng lo lir lak cholo anung sitame chor plin khangyang lo aphu bothe lo avi te avi lo itop chejen so me khangyang sela ke kopi polo plo tang te la ke border ka cherai ko ma chok posipu ilitum karbi tum lang nam lo bong te hala karbiang long life long tapat asor pen hala dak interview phone pen ajok ke en ho sitame litum thek ponong ji jela bang suwa hi di la ke karbiang long arlo kilometer hini lang posipu aseli tu marling atum bangke bangar along le arlo bangke litum ke choklem nam de pusepu la pen ke la sitame non sitame bang atum nang ke claim sitame khasi atum nang ke claim sitame la ke karbiang long arlo pusepu lata kilometer hinilang pusepu border ben ka chelo sitame la pan jo sitame la pan wang se lang tum bangke itum karbia khai phan sitam karbia sodum phan pranan mut tekang lo to la bangke neli violence hi na bangke lahin sitame support pe potum setame la pusuluk sodak atomon mang kenang ne hapu sitame nang ne setame pini litum dak ke chok che ke bokdam me ki komata tum hanoma pong tela kela pupu itum government aphan lake athe people of lotang te ko puson sila bang so adim long permanent solution ke dojima kai ke apar kai ke phan mon sam ke dojima labang so saya ang deng abang ket deng pon pede piniarni kedam tangani pen sitame litum thek ponong piglo la pen ke social media youtubers atumen sitame pupon piglo media long same tum thek ponong lo la so dim long permanent solution aphan claim serak re plotang te morni si soluk sodak nang doji pu ang nang lit plot ji pu non sitame nang lit plot lo soluk sodak nang do kok lo la pen jong si non la an klang de da phi sitame permanent solution aphan ri relang plotang te la ke kewang jilang ar ni ke la an so selo mo pe khai ang bong lo Soluk sodak ke doji kiram tangani pen samine li video semarlo na tum same thek ponong po halabang so charplung toy hot sitame labang so dim nong permanent solution one way protang tela ke morni sige soluk sodak nang doji pu non tanang do koklo apen anso se sinang do pojong se permanent solution yong thiri re protang te lalo lasi labang so interview lo eli tum ke thek dun long karju hot itum na tum kado ko seme arju dun long po jela bang so long leke lake karbiang long along lewek lo sitame ko puson sila tum sitame ko puson sila pan hidi nang choklem long lok lo ma protang te aprang ke karbi long le side lo pusipu setame aphia bang ke main point ke long dam lok mai ko pilo pongte long le ka chojor pusipu je penanga na tum ke choyor det po la pu la ben pona chitrek bom po long le bang ke bang han pidet po hala tum pacherai long lok titi po non alame klang rokela lilo ile tum la interview long lang lo pongte thek long ji ka chojor pusipu chojor lo la se piniar ni ke karbiang long arlo an setame lang tum khiti bari sitame nang cuti ki nang cu somnong lok lo la sili tum karbi arleng atum abang hedi e pinan lang dam lo bong te me thang along sitame do chat ti non ke isi pen lang dam lo bong te arleng ke theitum sitame do lo ke chok che permanent solution aphan ke claim klede lo ke la pen khala back akirap pohor mu ke noya ake air po sitame ave po se pula bang so interview lo litum thek don long je
ฮัลดากำลังลิตุมผูปอนโลฮัลดากเป็นตุมเป็นสิตามีโนยาเกเอร์อิสินัทสิตามีอาวิปสิปูบอร์ดาร์โลปอสิลังตุมเกอากาศส่งนังเยตุมโลกับปังตังนังเยตุมโลกิสุงตาเชจักนังกอกติติโลหุดเป็นเกียปอสิลังตุมพันอสอนอากิรับปิดามจิมาปูอาวิปสิปูกุบซอนสิบอร์ดาร์กัจเจไรคอมเจียพันมากุบซอนสิกัจเจแรงปนจิมาเดเวล็อปเมนต์เกียเพียลัมโลลาโจนายดิวตี้เกโดยพันันสิตามีสอนนันสิตามีอาวิปสิปูอิสิลังน้ำโลบางแต่บอร์ดาร์โลบโลตั้งแต่ฮัดดักเกdevelopment abang ke kenang sot ko puson si morni si suluk sodak apa beda jima upload angte sitame pinia ni halada development ke pialam lo pene pena pidam lo ge phanan sitame hada akira ave pusipu hada ga local MSc to pen sitame no yake air sitame ave puseli tumar jupon long lo la seli tum lang dami ilitum ke arlo do kok po reng dok reng ni phophe reng me kang nek kang ni sitame hula hoya long ke do tum ke lang tum ke ni wang se ge sung ka chechak nang hala tum helo pudam lo bang de khaya nok be athelang le tum ke ahoy ke rai kar biang long along le ahoy ke rai plodang te alang tum helo setame pinya ni le tum ke rd ma si pi la pen ke pangkre ve khangjang akhirap ki pi ke philam lo setame ki sung do an ke lang tum se chechak lo itu ma lenga tum long ke isia video je ko piloma plodang te hakut pe sami nok be ke nang klang lo aposi nok be do lo le nok be tum pache song na jo la puson jo arada tuma bangke cerap cetu dun de la pusona a o ka vi bangke li tumang do ko non sitami ha bordara re dike do tum hala tum ke nok be lo po ka ma men ben nok be pomat hala tum do lo le hala tum bache song nang pomat si sodruk jo la puson se li tuma o ka vi long do ko ni si ke do bangke tum ke ing ar pron hangyang arleng poma arleng deng pe la se li tum thek pon long la bordara lam ki sitame penaan ke long le lam ki sitame politics semar de titi li tum thek pon long penaan along ke lalo Tasi nona bangke lituma bangke ahok pera kenang jike alenge the tumpan punon kachari tumpan council kachari tumpan punon ituma akinang so nai bangke lahen lo bordar along bangke permanent solution bangke nang bo suluk soda atumon nang ne elitum lahen sitame chitu che tha nang ne che theng che chok nang ne athela puson lo blang te elitum det le kisung wong kali halatum ta sungji halatum de le kisung wong kali elitum ta sungji kena hok donji ke thang bak be tum lipo aposile tum lahaya bang kenang ni sitame ing samjen pen ko puson sila bang so permanent solution ke long jima labang si ke thege dinga tum bang ke nang ri nang talim nang polang thum politics kachi song politics salaming ton kok pen alang tum ko puson si karbiang long cherai komima labang ke lang tum matha pon persik ning ji kai ke ma sitame lahin kachi jong lok pen ke li tum karbiang long ke tia ta paprang don thek the non sitame kana hok don lok lo itu tum ani wang pen non het pen pilo labang so tapat pukar julong ke neli youtube video sitame ko ane semar pon ik elo labang so tapat abu thak setame pinia ni sitame kang samji kali itum apran ke dam apak senar julong lo la sinon ke ala dak ke do ara tum ke okchum hor si dolo ko buson lo hadak kerai komun kacerai puke sinon sitame litum lang nam lo pongte alam ki klang e buson ma pongte labang solong le alam ki ke non het pen pelo pusipula si ko buson se permanent solution ke doi ma itum chingwai chingki gangbura tum perong asar dom chingki chingwai der le sok sitame rod nang palam lo pusipu setame nona bangke chingki chingwai ve ko selang tum bangke sok nang rod der lo pusipu alang tum police chewansi raikom sai ki chewansi sok bang nang rod der lo labang so ka che song nun pena jok sinon setame hinu da bangke aprandam nang lo pusi itum thekponong jo rival timung alang liga aprandam nang lo pusipu lahelo la si ning duk me khangyang lo thepi pon ma blong te ke thegi ding etum ke pangkre ve pena jok permanent solution of hanalang litum ke matha pon pedet pena jok sila bang so pini la bang so atomon lang no bangke nang le rok lo nili la bang so puthak tapat pukela ke non het pen pilo arji ding pi ajak ding pi kalam lo nili video sitame ko ane se marai lo pri pho se marai lo la bang so puthak setame pini ani ans tame tuma solution bang ke long le lang ke long ji kali soluk soda ka to mon nang ke thelok lo athepi pon ma bang te non ke border ri ke do tum ke okchum holo lahen lo la se hala dak pinya ni li tum kai ke tame ni li puji border along lo plo tang te non ason army camp ponon ayat ponon la hai ke ahoy long se binang jima pu non ke la hai tum army ta ho crpf to lai tum han ke la hai ki bi ke ili tum phanang ka parai je phat setame non ke taun ar lo bi kok pola ke itum sirai rong lo bo ili tum hanang ke parai ji ka li lo ili tum sirai rong lo athang bong ke thap lut lo atum ke phophereng me lo asinon la hai tum han son ke hula border ri long le pado dam son te alang tum ke neutral poposi la pusona hawa klang klede jima pusine lipu pusona tomon lang no ke japje de jima pu athe border area long yung selang ton pilo blotang telang tum pene po alang le tum phan ke jong heta pene pasu pan hokam de lo alang tum lahin na phan sitamin neutral do po sitamin nona bang ke lang nam lo blong te ile tum long le bahari aha phare alang tum man tauna lo si pek po angbong ar lo thap lut po avia wong chini don de lo la tum ke la tum phan keng kyan par ke piloma bang te ili tum si rai pu ili tum rong si kom chen
ปอปอดทางเกซุงตาเวลุฮอกละตุมกิหาดักเลยดูตามกกเซจามยากิซุงเกอาเวเกอาเวละตุมาพันเกละเสียลังตุมละตุมาพันซอนๆละไฮซอนๆเกฮูดักซีเดเวล็อปเมนต์บิดามนังยิมาปอลังตุมหันบิดามโลบองเตเซียเดเวล็อปเมนต์ตัดดูปอนอนเกเดเวล็อปเมนต์กะลิโลborder ari lo blo tang te gari ke pon ke aphilo ekeng mene dam se taming haning lumrang an ansi nang man jolo pu la hen lo ta se neli pinin nije pono elo ani ga prek le tum je than pono na pinin neli thek pen lan se nije pon chupo karo